Тутыҡмаған икән былай. Ишек асыла. Бына шул иҫке генә өй булһа ла, бигерәк ҡунаҡсыл ул. Шулаймы? Әйҙәгеҙ, рәхим Әйҙә итегеҙ. һынап ҡарайыҡ. Бисмиллахиррахманиррахим. Ой, һаумы, тыуған йорт. Бына шул бәләкәй генә. Ошо бәләкәй генә йортта алтаулап үҫтек инде. Алтаулап үҫтек. Эйе. Бына ошо беҙҙең тыуып үҫкән ерҙәр, Йә Хоҙайым, ниндәй матурлыҡ. 70-80 рухын йыйып алғанда ла, Һоҡланыуҙан тел ҡалырлыҡ. Бына ошо беҙҙең урман тауҙар, Йә Хоҙайым, ниндәй хозурлыҡ, хозурлыҡ. Ете ослаҡ йәмен Һаумыһығыҙ. Ой, сәләм, сәләм. Сәләм. Ҡандай ҡайтып үттегеҙ? Нормально, как һин? Еще әйбәт кенә. Был минең бер туған ағайым. Радмир ағай, шул. Эйе, эйе. Бына ошо ауылда, ошо ауылда йәшәй. Беҙгә сәй эсергә бар кәрәк. Беҙ сәй ҡайнаған еңгән генә бит, әҙер өҫтәләр бит, ниләр бит, әҙер. Ярай, әйҙә хәҙер. Бына ошо беҙҙең